достар, сіздер мен Марина бүгінгі видеода жер Roblox-ын ойнайтын боламыз. Короче, мен енді 3-4 қаптада видео түсірмеген боламын. Енді видео түсіріп жүретін боламын. А бізге бастаймыз. Короче, бізге Баридан қашатын боламыз Roblox-та. Бізге бастадық. Так, логин или не на. Оны басып қал. Короче, опа. О, кету. Ассаламу алейкум, Бари. Оу. Жүр, кетейік. Оу, мынау мен Бариді неше жерде ойнап тастағанмын. 4-5 бәрі көпесіне қашқанбыз. Так, мына жерде глин паркур ойнайтын боламыз. Оп. Япа, бастап өтеміз. Оп, оп, оп. Мен Баридің патшасын. Оу. Оу. 5 сом тауып алдым. Опана, қайтынан паркур. Оп, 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 оп. Оу, неяқта 10,000 жатыр. 2,000 жатыр. Күлт, сындырамыз. Сен құры отырмай, лайклаймыз бас, банға тегіп отырмыз. Так, опа, бари. Не ғылу керек не еді. А, көрін. Стоп. Тоқта. Ой, шыр. Қарынды көтер алмай жүрсе. Шықақ. Осыратын еді оны. О, әнерін кіреткеміз. Ема, әнерді тұрмыз. Короче, бір. Короче, басып келу керек. Қаса кіреміз бір. Аваламыз. Бастық. Гоу. Шүгір, аяғым бар ма, шүгір. Осырақ келадыр. Мұна шетте тұрған еген ғой. Төмен бітті. 1000 сом бар. 32,000 бар еген. Оны не қыламыз бәрі? Ой, шірік. Келадыр ба? Жүр. Елі ұдамын деп сөздер. Ой, бай! Жүр. Ол сақырды ғой ба. Аяқсын қалмасын. Ой, бәр. Ол дәнеге мүнім керек. Мен паркурдан. Паркур патшасымын ғой қаз көресіндер ғой. Жолы әлі неше паркур бар. Опа. Сәсіпе. Ема. Опана. Пұл сас бадыр. Оны туалеттің. Оны. Туалеттің суын ағыз бәді. Ем, фу. О, мұсын шықты. Ем, бәрі жау шылай. Ем. Ишінде адам отырамыз әне. Аааа. Шыққан. Епа. Кетті, паркур. Көріндер ғо. Дәкеңізді өйлені олас қо. Кетті. Өпі. Не болды, сынты оны. Оу. Оу, бай шыт. Кеттік бол қой. Не, өзге петкен ғо. Сәкіретін әді. Қа, артты. Қолмай қатты. Енді, ой бай, өтіп ал, кетік. Оп, өтіп аламыз. Опа, ай, ой, астен. О, қай, кетік ана ақырғы жет. Е, ана маледан ауы дұр, жақпай дұр. Не қыламыз асын? Жүр. Скелет. Опана! Сәлеметсіз бе бари? Бари? Не бари? Бана не өз? Басын қышып қойады. Бана яққа кіру керек.
Ha, bu bildim. Götür. Anaqa kez olsun. Ana ayaqda bir nəsə var da. Git, git, git. Gel, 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 gel. Get, ey. Yema. Gel, git, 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 git. Hop, qopçuq. Nədən alamız? Get, bu toxtama jürəm. Дай болды. Мен кент кім тасаған бұрын? Мен ол қол тесік бі? Штан тесік бі? Кеттік. Давай! Екетті бері алға. Кеттік. Ане, мен ол, мен қайыр, қайыр. Опа! Мәне тасады алған жаңызы? Бір жетін бі? Оу, кетпе! Оу, Соник! Флэш. Тум. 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 Эй, сакыр. Көріндер ой. Ол күтте қалды, ане еді. Ой. Кетті. О, саямда қалың, ане еді. Қырға. Опа, ане. Йома. Күтті қалды ол. Оның ең шетіне келгенде сәкіру керекті. Оның сарға келгенде сарын басқан кезде сәкіреміз. Ой, ну осы жерігіңіз емі? Бар ей. Бар, екінші соңы. Емі. Мен әқтің бәрі осыра бірі. Емайды. Мен адамды ойнауатыр ғой деймін. Өйт ойламайтын жарам. Вау! Чығыз монета. Опа. Мен. Кеттік. Дроп. Дроп. Чо за дроп? Намблем. Тастаймыз. Вот. Тастаймыз. Әнек сәкіру керек. Опа, мәндік. Ема, Роблос өзгеріп кеткен ғой қағының. Оның не? Кеті, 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 бұл қой. Жүреміз. Бәрі аған сат қойны. Ең ол қиын жоқ ба, қиын беріңдер жына. Давай, ой, ой, оп, монеталарды алаймыз. Бұл қой не керек болса да. Не, нормал. Болды, без проблем. Оп. Опа. Өмір ғой. Ә, оны түсіп кетпе. Біраз қап тұрды. Ух, өттік аманса. Не, нау. Е, болтысыным. Е, оны қойамыз. Қаттыр енді түмінгі түсу керек. Құлымынан бұраймыз. Қайырды кейіңіз? Қанақ қайды. Кеттік. Біз проблема ол бәрі. Деп, оу, әу! Өмайы. Не көтті? Қаттыр. Нәпі түмінгі түсеміз. Сәкіреміз. Нәпі жүреміз. Сәкіреміз. Бұраймыз. Құлды. Оу, салем! Оне? Опа! Болды ғанша, да? Болды деп ойлайым. Ух, кеттік. Опа! Айымы болды ғой. Қане, қайыр. Оу, оне? Ой, бай! Мен не деген маңы? Ауыр, ғе? Оны құрт түсіп кеткен жоқ ма? Ал бала жағым ол. Кеттік кеттік. Біліп қоймасын бар ет. Оу, кеттік, кеттік, кеттік.
Işığıma tutuyorum. Bam. Çum. Gittik. Ne satmaydı? Gördüğümüz. Sen ne oldu? Oh, selam aleyküm. Kim lan? Yav. Bağırım, kıt. Dizinin bir tüsündeydi. Ne? Hayır. Ne, yiyen kıyını mı? Odanın kıyınları var mı? Altta yere bari men atsanız. Давай, бол, бол, на ең ағырысы. Хе-хе-хе. Су. Не, енді. У-у-у, самолет. Кеттік. Роналдо осып сәкіреміз. Ау. Ені көстеп қалдым. Кеттік. Ух, міндік. Опа, 206 мың болды. Опа, баринің үшін түсі оны. О, дүжі. Яну, дүжі өзі. Дүжі өзі ма? Фучу дүжі жи. Давай, шуғыр, ұш. Мен ане ердегі ана, үнде ракет ана болам керек. Алға! Ебан, оны. Е, ана қыпысы ғой. Ана ғой керек, еу. Чүкір, чүкір. Яма, нену, на, нену. Е, жоқ бұл, еу, нену. Алғы, нену, айтау. Ал жүрмейін. Не ұф? Не ваше ану? Опа. Кена, хитчок қоңын, хитчок, хитчок қоңын. Шен, жен. А, чотам. А, тұмпа, осырақ. Ойбай. Не қаяққа барам бұнда? Қаяққа? Мына жақта бір жол бар екен. Кеттік. Так, не, не, ну енді. Сұрған жоқ қой. Уи! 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 Что за чит? Қандай чит қосылды? What the fuck? Ой. Ема, неше, е, на қашан тосамыз. О, дүжі фи-фи-ю. Салам. Спайдермен. Спайдермен. Насында өтеміз. Әй, еу! Кетіп қоғым манытан керек жоқ. Енді қайқа. Менің барамыз. Мына детский. Детский памет қой. Оп. Қойамыз. Қаттан бұрын апыған. Өйді отырған мұш керек жоқ. Қаттан аламыз. Қойамыз. Жүреміз. Көріңіздер ғой. Бұл кейінді ағырғыз финал. Алға, кетті, кетті, кетті. Оны ек қойын. Сәкілеміз, сәкілеміз. Бұрғысында. Ол сәкілеміз. Опа, енді қаққан еқамам. Бұл ұттық қу болсын. Опа, ана. Поқын машынға. Отыр, отыр. Отыр. Кетті. Аш қапылдып. Донуч, донуч. Донуч, донуч. Енді видеоны аяқтайға көп көтпен қоментіміз. Енді видеоны аяқтаймыз. Сіндер бұны мұған жинат. Кейінгі видеоны күттіңіздер. Короче, нәрді 100 лайк жинап кетсін.
жүзлай жиналмаса да, похуй, шығара берем. Сілемінен де қоңыр дейін, давай достар.